ートベルトをお締めになったままお待ちください。物入れを開けた時に手荷物が滑り出る恐れがありますのでお気をつけください。この先電波を発する電子機器もご使用になれますが、携帯電話での通話は周りのお客様のご迷惑になりますのでお控えください。飛行機は第2ターミナル66番ゲートに到着する予定です。この先乗り継ぎのお客様は次の便の搭乗口を改めてロビーでお確かめになり、出発の案内があるまでお待ちください。 ANA とスターライナーズパートナーのコードシェア便をご利用いただきましてありがとうございました。皆様の次のご搭乗もお待ちしております。 Ladies and gentlemen, we have landed at Tokyo International Airport. We apologize for the delay in arrival. Please remain seated with your seatbelt securely fastened and to the passengers of the seatbelt sign. Take care when opening the overhead compartment as baggage may fall out. From now on, you can use electronic devices that imitate your wings. However, please refrain from talking on cell phones and from consolation for our passengers. Thank you for flying with ANA and our Star Alliance partner. We look forward to seeing you again. 引き続き皆様が飛行機をお降りになる順番についてご案内いたします。新型コロナウイルス感染拡大防止のため、プレミアムクラスにお座りのお客様に続き、前方5番から10番、中央11番から20番、後方21番以降にお座りのお客様の順にお降りいただきます。お降りいただく準備が整うまでの間、通路上での密集・密接を防ぐため、ベルト着用際に消灯後も座席上の手荷物を取り出さず、席にお座りのままお待ちください。皆様のご協力をお願いいたします。間もなく停止します。重ねてのご案内とはなりますが、客室乗務員が改めてご案内するまで、すべてのお客様は座席上の手荷物を取り出さず、席にお座りのままお待ちください。ご協力もお願いいたします。